Byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, Lendi, le 14 Oktob. Nou vwar bann gran tit parey labitid dabor. Prezidan Danny Faure i ouver premye fasilite elevaz pwason ki sitye kot Por Lapes, Providence. Minis Lanplwa, Imigrasyon e Leta Sivil in selebre lakonplisman progranm My First Job ki ti lanse 3 an pase. Reprezantan NATCOF i met zot konsern a latansyon Prezidan Faure pandan en rankont State House. Nou pas lo bann detay. Lotorite Lapes Sesel, SFA, in ouver premye fasilite kot pwason pou ganny garde pour reprodwir. Sa fasilite ki baze kot Por Lapes Providence i premye faz ki pe ganny enplimante pour elevaz pwason. Minis pour Lapes avek Lagrikiltir in dir ki sa fasilite i en laspe dan devlopman sekter aquaculture ki konsantre lo dirabilite stok pwason dan lanmer. Se Prezidan Danny Faure ki ti koup riban pour ofisyelman ouver sa fasilite ansanm avek anbasader Linyon Eropeen ki'n finans sa proze e Minis pour Lapes ek Lagrikiltir. Sa proze ki ti inisyalman komanse an 2016 i konsantre lo dirabilite stok pwason dan lanmer. Sa fasilite i konpri en dizenn basen kot bann pwason ki'n matir, bann pwason adilt, i ganny garde dan sa lanvironnman ki pli sof ki dan lanmer ziska ki zot ponn. An se moman, pwason ki trouve dan sa bann basen i enkli diferan kalite bourzwa, vyey ek zob. Sa bann basen i premye faz sa proze. I ekspekte annan ankor lezot fasilite dan dezyenm ek trwazyenm faz pour kontinyen avek elevaz pwason ziska ki'n pare pour met lo marse. Sa bann paran, konmsi son adilt, bann ki'n pare pour zot spawn, pour reprodwir. So, ou kapab met zot la pour zot konmans adapte avek en lanvironnman, kot annan bann tank, kot annan dimoun pe donn zot manze, akoz dan wild, zot rod zot manze zot menm. Sa faz 2 li menm, i pou annan de trwa hatchery avek nursery tank, kot ou pou pran sa dizef ek sa bann larve, nou apel li pti pwason, ler in hatch. Ou met li ladan, ou annan bann manze spesyalize ki ou bezwen donn li. E once ki in ariv en serten groser la, apre ki ou anvoy li dan bann fasilite komersyal pour ki nou apel grow out, kot i grosi ziska ler ou harvest li pour vann. E sa fasilite grow out, parey mon pe dir, isi Sesel i pou pli fezab pour nou fer li dan delo sale. Se pour sa rezon ki nou nonm annan sa bann sea cages. So, i parey en net dan delo sale ki ou kapab met sa pwason ladan pour li grosi. Me par kont, nou'n fer en sort of en provizyon tanporerman, akoz nou annan de trwa tank quarantine la, nou kapab fer li akte konman en hatchery pour de trwa sa bann lespes ki an atandan ki nou pe konstri faz 2. Fasilite pour dezyenm ek trwazyenm faz pou ganny konstri letan sa lotorite i ganny finansman. Antretan, travay in komanse lo regilasyon pour laspe komersyal, kot la bann dimoun pou kapab fer laplikasyon pour zot osi ganny license pour bann tel kalite biznes e osi pour bann proze restorasyon lanmer, ki nou a rapel i deza annan serten lorganizasyon non-gouvernmantal ki pe fer. Tan ki nou regilasyon pa pase, nou pa kapab entertain bann licenses akoz dapre lalwa, ladan i preskri ki mannyer SFA pou donn license, kantite license, ki bor, e si i annan keksoz ki al mal, parey dimoun pa pe respekte lalwa, konmsi nou pa le fer en bout apre pour nou go back, nou anvi sa lalwa, sorry, sa regilasyon i sorti avan. E avan lafen lannen, nou ekspekte sa regilasyon sorti. Msye Lesperance in dir ki sa en proze elevaz pwason ki gouvernman pe antreprann i en komansman letablisman lenfrastriktir ki kapab fourni bann pti operater avek resours ki pou bezwen pour fer zot prop biznes. Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Charles Bastienne, in dir ki plis biznes parey i a ede devlop sekter aquaculture ki ofer bokou loportinite pour pei. We hope to become known as a niche, high-quality producer of fish and fish products with consistent volumes and quality of supply, not only for exports, but also benefiting our hotels and restaurants, thus complementing and not competing with our artisanal fisheries sector. Our fisheries industry, fishermen and fish processors will benefit for the establishment of this sector with the new local and foreign investments in land-based and ocean-based facilities. In addition, new job and business opportunities will be created throughout the value chain for Seychellois, which will further grow and support existing fisheries. Biznes elevaz pwason i a fer ki ava annan plis pwason lo marse, ki petet a annan en lenpak pozitiv lo pri pwason an zeneral. De temwen in donn levidans dan trwa lanmor kot i annan krwayans ki gouvernman ansyen Prezidan Albert René ki ti responsab. Sa i lanmor Michael Hoffman e Tony Elizabeth Sans Souci e Gérard Hoareau, Londres, Langleter. Sa ti dan sesyon Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon ozordi, premye zour son dezyenm semenn ekout levidans pour sa mwan. Letan i ti donn levidans par Skype, Ian Withers ti dir avek komisyon i ti plas lekipman pour ekout telefonn e konversasyon dan lasal lotel Londres kot bann dimoun ki kont gouvernman ti pe rankontre. I ti dir ki atraver konversasyon Gérard Hoareau, i ti ganny en bon pe lenformasyon lo zot aktivite aletranze. Me i ti azoute ki i ti Sesel e non pa Langleter letan Gérard Hoareau ti ganny fiziye amor devan son laport dan Nor Londres an 1985. I got the impression that everybody was very shocked, and that included President René. He seemed to be, I would almost say, upset. Msye Withers i azoute ki ti ganny anploye atraver en entermedyer Italyen pour ede dekouver bann aksyon sabotaz ki group an egzil Mouvman pour Larezistans ti pe planifye. Sa ti enkli plan pour deranz servis bis piblik e vol Air Seychelles sorti Lerop. Were you at any time asked to kill somebody? Absolutely not. No, my job was the very opposite. I was intel gathering, or in the broader sense, law enforcement. Pli boner, kaptenn dan SPDF, Jamie Marengo, ti devan komisyon apre ki'n ganny site dan plizyer rapor devan sa komisyon, konmkwa i ti enn parmi bann dimoun ki ti dan sa transpor ki ti anmenn Michel Hoffman e Sonny Elizabeth ver zot lanmor Sans Souci an 1983. En drayver taksi, Brian Victor, ti ganny severman blese e ganny kite lanmenm an krwayan ki'n mor. I ti dir i ti al avek zot pour zot kapab antre dan baro kan legzil, kot defen Hoffman ti dir li ki i pe al sers serten fizi ki serten solda ti'n kasyet. Me li, i ti debarke avan ki zot ti al kot fizi ti ete. Mon regrete, mon pa dakor, i kas mon koul, me selman mon fyer mon'n anpes lanmor Prezidan e lezot dimoun tou ti pou mor, akoz mon konnen ti pou ariv plizyer keksoz dapre plan bann dimoun. Mon regrete ki'n arive. I kas koul. Me selman asasin Prezidan osi ti pou kas koul. E parey mon pe dir ou, son de trwa zour avan, ti annan pwazon dan son delo pour touy li. E granmersi ti servi son lespri. Kot son delo i vini, i ti fer en pti basen pwason zis avan sa delo i penetre anndan. Ler i kontan donn manze en pwason, ler i donn manze en pwason, i gete, war tou pwason in mor. Deswit ti fer teste son delo, e sa dimoun ti aksepte, e sa dimoun ti ganny kondannen. Bishop Wong, ki ti fer Msye Marengo rapel ki i anba serman, ti demann li si i pe vreman dir laverite. I ti reponn wi. Progranm My First Job in ganny dekrir koman en linisyativ ki'n redwir to mank lanplwa parmi bann zenn e osi en konsep ki bokou lezot pei i anvi adopte. Sa ti deklarasyon Minis pour Lanplwa, Imigrasyon avek Leta Sivil, Myriam Telemaque, ler i ti pe adres bann partisipan e partner dan progranm My First Job pandan en seremoni pour selebre lakonplisman sa progranm apremidi. Sa seremoni, sa konferans enternasyonal, ti osi asiste par Prezidan Faure e Minis Dezinyen Macsuzy Mondon. Sa progranm ki ti lanse an 2016 pe selebre son 3 an sa lannen, plis ki 2000 zenn in pas atraver sa progranm ziska prezan. Trwa parmi zot, Edel Crispin, Anthony Gertrude e Eddie Morel, in resevwar award pour zot lekselans, devosyon e progresyon lo sa progranm. Today, we can proudly say that through the scheme, 2,084 graduates have secured employment, out of which 39 have made remarkable progress in their career path, and through their hard work and devotion, they have been promoted to occupy higher positions in their respective organizations. Though the scheme is fairly new, we firmly believe that it has made a difference in the lives of our many young graduates. This opportunity only exists in very few countries worldwide. And since its inception, we have been approached by many to learn more about this concept. E nou pou retourn lo sa size dan en prosen bilten. Reprezantan Forum Nasyonal pour Konsomater, NATCOF, in rankontre avek Prezidan Faure State House bomaten. Chairman NATCOF, Freddy Lesperance, i dir ki zot in rankontre Prezidan Faure pour met serten konsern devan li. Msye Lesperance i dir ki Prezidan Faure in donn zot son sipor e gidans pour zot kapab bouz devan dan bann moman kot zot pe rankontre serten difikilte. Konsern sirtou pour bann zafer nou NGO, nou consumer base, e nou pe montre ki nou travay i diferan, e nou pa en lorganizasyon ki, koman dir, ki zener finans, me selman en lorganizasyon ki la pour protez konsomater. Nou'n vwar ki annan dimoun ki dir ki, sirtou konsomater, ki dir ki kan zot vin kot NATCOF, zot pa vwar nanryen ganny fer, petet akoz sa. Non, parey nou, nou napa lalwa. Me selman tou case ki vin kot NATCOF, nou refer kot FTC, epi nou fer follow up avek FTC, ki mannyer sa case in pase. E sa nou louvraz nou, i pour ed konsomater bouz zot case devan. Akoz nou napa lalwa, nou pa kapab fer plis ki sa. Selman nou donn zot sa sipor, sa gidans e sa ledikasyon ki zot bezwen. E ki bann plan la ki ou'n vwar Prezidan, ki zot bann plan? Byento nou pou fer en press conference avek tou lapres e nou pou dir zot ki nou bann plan pour lefitir e kwa ki nou vin avek pour sanz fason ki zot pe vwar NATCOF. Lasanm Komers avek Lendistri, SCCI, pe kontinyen negosyasyon avek Klib Export La Réunion, ki responsab pour promouvwar bann biznes La Réunion. Sa bann negosyasyon pe fer pour fer li posib e byento serten biznes La Réunion a kapab fer biznes isi ou menm eksport bann prodwi isi. Propozisyon parey prodiksyon lavani i enn bann biznes ki Klib Export de La Réunion pe anvizaze fer isi. E Prezidan Klib Export de La Réunion, Laurent Lemaître, ti isi pour kontinyen bann diferan negosyasyon pour ki bann diferan biznes réinyonnen i kapab ofer zot servis Sesel. Peut-être éventuellement relancer une marque régionale Île Vanille qui permettrait aussi à toutes les îles de l'océan Indien un peu de valoriser mieux nos produits et services et mieux de les valoriser en dehors de l'océan Indien. Donc c'est un gros travail, bon, qui est déjà en cours, hein, et qu'on va essayer d'améliorer. Tout ça, ça devrait permettre de faciliter les échanges entre nos industriels et les entreprises de services. Bon, pour l'instant, dans un premier temps, entre l'île de la Réunion et les Seychelles. Akoz nou'n vwar ki La Réunion i similer avek Sesel, nou annan bann prodwi ki en pe parey, ki mannyer nou kapab travay ansanm pour nou osi travay lo bann brand made for Seychelles. E an menm tan, nou'n vwar ki bann prodwi ki La Réunion i annan i bonn kalite, e pourkwa pa nou zis 2 hours away from each other, akoz nou pa kapab trade ek kanmarad. So, nou'n vwar ki i annan bokou bann prodwi ki pou annan benefis pour nou, Sesel, e nou ti anvi donn sans nou bann antrepriz Sesel pour nou, pour konnen ki annan laba La Réunion. Nou'n vwar bann defayans ki, par egzanp, si ou pou aste prodwi, ki mannyer prodwi pou vin Sesel, i bezwen vin par avyon oubyen par bato. So, sa i bann eleman ki nou bezwen regarde, travay ek bann stakeholders, parey petet Mahé Shipping, STB, Tourism Board, pour nou vwar ki mannyer nou kapab fer sa partenarya marse. In deza annan bann diskisyon lo lesanz biznes ant Sesel ek La Réunion oparavan. I annan de trwa biznes ki pe trade avek La Réunion, me selman i annan sa bann konstrent parey transportasyon ki nou ti pe dir ki mannyer, konmsi volume ki enportan, lakantite. E si goods pe zis sorti La Réunion pe vin Sesel, selman napa nanryen ki pe sorti Sesel pour al La Réunion, i pou vin, i pou ser. Prezan i pa pou fezab pour en biznes. So nou, nou bezwen regard sa bann lobstak, regard bann lopsyon ki nou kapab kree ki pou fer li, parey mon'n dir avan, en win-win situation pour toulede. Lannen prosenn, Lasanm Komers pour Lenvestisman, SCCI, pe anvizaze al avek en delegasyon Seselwa La Réunion konman parti sa diskisyon lesanz pour prezan vwar loportinite ki kapab annan pour bann biznes Seselwa ofer zot servis La Réunion. I fer senkyenm rankont ki La Réunion e Sesel i fer lo sa size lesanz biznes. Lekol La Retraite primer, Lekol Pointe Larue segonder e Lenstiti Lagrikiltir avek Ortikiltir i le trwa gran ganyan konpetisyon antreprenarya o nivo lekol. Sa konpetisyon in organize par Departman Devlopman Lantreprenarya ek Lendistri pour ankouraz etidyan vin avek en lide biznes inovativ. Lide se pour osi ankouraz plis zenn swiv sa parkour antreprenarya. An Novanm sa lannen, lemonn pou selebre Lasemenn Lantreprenarya. Anliny avek sa, bann etidyan lekol primer ziska pos segonder in partisip dan en konpetisyon antreprenarya lo nivo lekol. Dan kategori primer, set lekol in partisipe e 68 desen ti ganny soumet. Tenm pour sa kategori ti Biznes Lefitir. Dan en seremoni kot Cafe Hypermarket, bann ganyan ti resevwar zot pri. Daniel Dialor, sorti lekol La Retraite, i dan P5. I ti sorti venker ek son desen Tren, SPTC Island Charter Train. Konman pri, in ganny 1500 roupi voucher pour aste keksoz kot STC e osi en trofe. Desin sa tren akoz mon ti a kontan war en lot transpor dan lefitir ki kapab transpor bann lezot dimoun dan en fasilite pli bon. E mon ti a kontan ki SPTC i prodwi sa transpor pour fer benefis nou lefitir. Ou menm, ou ti a kontan vin en antreprener en zour? Wi. Dan kategori segonder, trwa lekol in partisipe. Sa i Praslin, Anse Royale, ki'n vin avek trwa group, e Pointe Larue. Lekol Pointe Larue Segonder ti sorti venker avek partisipasyon Shania Joseph, Elsa Cedras, Georgia Ernesta ek Zoe Michel. Georgia ek son lekip in fer en smoothie, en melanz yogurt ek fri lokal, avek en bidze 500 roupi. Konman pri, zot in ganny en laptop ek en trofe. Georgia i dir ki sa biznes i en sikse kot lekol. Nou'n brainstorm nou bann lide ki nou ti annan. Apre nou'n realize ki parey en smoothie i pli healthy. Apre, vi ki manrmay osi pa kontan breakfast dan bomaten, ler zot vini dan bomaten, zot ganny zot en smoothie zot bwar ki, bon, li ase lour akoz nou met yogurt. Apre, si zot anvi, nou met disik pour zot. Selman normalman nou pa met disik akoz nou fer li fully healthy avek dimil. And nou war li konmsi en biznes konmsi ki nou fer bokou larzan avek. Apre ki i pou kontinyen ed manrmay pour servi bann keksoz ki healthy, dan plas bann limonad ki zis siro disik. Apre, i ti en lot opsyon pour nou lekol akoz ti annan zis juice ek dile ki manrmay pa ni ti tro bwar. Lo kote pos segonder, zot in ganny demande pour vin avek en plan biznes ki adres devlopman soutenab. Ti annan partisipasyon Lenstiti Lar ek Design, SIAD, Lakademi Letid Biznes, SBSA, ek Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA. Ganyan sa kategori ti SIA, ki'n vin avek konfitir koko. Zot lekip i enkli Tahira Apasami, Shamira Shangwai ek Craig Edmond. Konman pri, zot in ganny en laptop, en speaker portab ek en voucher pour en dezennen kot lotel Ephelia Resort. Craig i dir ki zot pou kontinyen vann konfitir kot SIA e larzan pou al pour lekol. Nou'n mazinen ki konmela pa tou keksoz ki organik. So nou, nou'n fer li dan nou fason ki nou redwir lenportasyon kemikal e pli organik. Nou, nou annan sa knowledge, be selman nou pa kapab kit pour nou menm. Nou pou bezwen kontinyen donn manrmay ki vin apre nou, so zot kapab kontinyen follow dan nou footsteps, ziska ler tou dimoun ki vin dan lekol agrikiltir i kontinyen sa biznes. Sekreter prensipal pour Departman Lantreprenarya ek Lendistri, Angélique Anta, i dir ki mank valer lantreprenarya dan pei e se pour sa rezon ki zot in ouver konpetisyon ek bann zenn. I azoute ki sa departman pou travay ek bann zenn pour ed zot amelyor zot febles. Nou'n war bokou defayans dan sa bann plan ki zot in met devan nou. E nou pou kontakte bann dimoun konsernen, par egzanp, zot teacher, e espesyalman bann dimoun ki travay ek zot lo nivo fer biznes kot lekol. E nou pou met sa bann defayans devan zot pour kapab konpran kote ki pou met plis latansyon pour ed zot pour amelyore. E osi nou pou koz avek bann lazans parey NISTI avek ESA pour ki zot kapab entansifye zot zefor lo kote sa bann servis, lo kote petet cash flow, konte ki nou war i en mankman ler zot pe fer zot business plan. Departman Lantreprenarya ek Lendistri i annan plan prezant en plan stratezik avek Konsey Minis pour ede enplimant en plan antreprenarya dan pei. PS Anta i dir ki zot swete organiz en lot konpetisyon parey lannen prosenn, me zot bezwen sipor lezot partner pour fer sa vin en realite e osi plis partisipasyon bann zenn. Nouvo anbasader Eropeen pour Sesel, Vincent de Jaere, i dir ki i enpresyonnen avek konesans bann zanfan La Digue lo proteksyon losean. Anbasader de Jaere ti pe koz apre en diskisyon lo sa size ki ti'n organize avek zanfan P5 sa lekol dan kad son premye misyon isi dan pei. Zanfan ti regard video e partisip dan serten zwe edikasyonnel ki Msye de Jaere avek son delegasyon ti'n anmennen e zanfan sa lekol ti tre enterese. Sa delegasyon ti osi distribye materyo edikasyonnel ki kapab servi dan lansennyman. Parmi lezot size ki ti ganny aborde avek bann zanfan ti sanzman klima, ki anbasader de Jaere i dir bann pti pei parey Sesel i ganny touse bokou par sa fenomenn. Évidemment, ici aux Seychelles, c'est un problème encore plus important puisqu'on est sur une île et que si la montée des eaux continue, évidemment, les îles vont devenir plus petites, plus étroites, les plages risquent de disparaître. Donc c'est de sensibiliser effectivement les enfants à toutes ces problématiques, leur expliquer qu'est-ce qui se passe, quelles sont les causes de ce phénomène et qu'est-ce qu'on peut faire pour préserver, entre guillemets, la planète, éviter que la température n'augmente trop et que le niveau de la mer ne s'accroisse trop rapidement. Quel est votre constat sur la connaissance des élèves sur justement ces sujets-là ? Ben, je les ai sentis d'abord très motivés, ils étaient très participatifs, ils ont beaucoup discuté, beaucoup fait de propositions. Ils comprennent très bien, je crois, ce que c'est que la pollution. On a parlé des plastiques et des risques avec les plastiques, on a parlé du réchauffement de la planète, de la montée des eaux, et que ça veut dire pour eux qui seront là encore pour quelques dizaines d'années, ben, ça veut dire que leur environnement va changer ou risque de changer. Donc si on veut éviter que ça n'arrive trop vite, il faut évidemment prendre des mesures et c'est pour ça qu'on demande à ce que l'Union européenne, avec tous ses partenaires, et les Seychelles est un partenaire clé dans ce domaine, que l'on travaille ensemble pour éviter que notre planète devienne invivable pour nous tous à échéance d'une dizaine ou d'une centaine d'années. Akreditasyon anbasader Sesel Kiba, Lalatiana Accouche, ti prezant son bann dokiman avek Prezidan Kiben, Miguel Diaz-Bermudez Canel. Sa se son bann dokiman akreditasyon Vandredi, dan prezans Minis Zafer Etranzer Kiben. En kominike sorti Departman Zafer Etranzer i dir ki Prezidan Diaz-Bermudez Canel in eksprim lapresyasyon pour sa bon relasyon ki egziste ant Kiba avek Sesel e son swe pour ranforsi sa lyen e bann kolaborasyon pour benefis lepep le de pei. In dir ki lanbasad Sesel La Havane i laprev sa lyen fraternite ki date depi byen lontan ant le de pei e ki a en lot moter pour akonpli sa bann lobzektif. Anbasader Accouche lo son kote in dir ki pandan son manda i pou rod tou posibilite pour konsolid lo sa bann lakonplisman. In eksprim lapresyasyon gouvernman Sesel pour kontribisyon ki gouvernman Kiba pe fer Sesel, sirtou dan domenn lasante, devlopman resours imen, sports avek lagrikiltir. Aktyelman, i annan anviron 80 eksper Kiben ki pe travay Sesel e i annan plis ki 250 Seselwa ki'n al fer formasyon Kiba dan diferan domenn. Sesel avek Kiba ti etabli relasyon diplomatik le 12 Avril 1978, 41 an pase. Lotorite Por Sesel pe selebre 15 an depi ki'n vin en lotorite. Pour selebre sa laniverser, sa lotorite in organiz en lanmes, sa ti fer lo por e ti prezide par Per David Alcindor. Minis responsab pour por avek lamarin, Didier Doglé, e Chairman Lotorite Por Sesel, Paul Odoul, ti osi asiste sa lanmes. Apre lanmes, bann travayer ti fer en zes senbolik e zet roz dan lanmer. Lenny Benoiton, enn parmi bann pli vye travayer lo por, in temwanny louvertir Lotorite Por Sesel ziska la. Mon ti konmans travay dan por, ler ti Port and Marine Service Division, 31 an pase. E mon ti konmans konman en able seaman. E apre nou evolye, mon al dan tower. Mon konmans konman en port control assistant, mon monte ziska ozordi mon port control supervisor. E por in evolye en kantite, ziska ler nou'n pran Seychelles Port Authority. La nou annan 15 an ek Port Authority. E mon satisfe se konmela mon louvraz e konman i pe ale. Kwa ki'n kit ou dan sa landrwa travay? Isi, i annan en ta benefis, en ta loportinite pour nou, nou gannyen, nou kapab monte, ziska ler nou ariv en pozisyon ki stab pour travay. Bann manm Lasanble Nasyonal pou zwenn dan en lot sesyon demen. Dan sesyon kestyon, Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Doglé, pou reponn set kestyon bann manm. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Wavel Ramkalawan, pou annan en private notice question pour Minis Lapes avek Lagrikiltir, Charles Bastienne. Minis Bastienne pou osi reponn en kestyon irzan sorti kot manm Lasanble pour Anse Aux Pins, Clifford André. Pou osi annan en kestyon irzan pour Minis Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, ki manm Lasanble pour Baie Ste Anne Praslin pou demande. Dan Lasanble demen pou osi annan en deklarasyon ki Minis Bastienne pou fer lo plan konpreansiv pour lagrikiltir en an apre. Pou osi annan kontinyasyon deba lo bidze siplemanter, osi byen ki plizyer mosyon. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.